Pamirsa, pamargin vaksinasi COVID-19 sampun mamargi ring tahap kapertama saha wantah katujuang majeng tenaga kesehatan. Salami puniki, vaksinasi sampun kalaksanayang ring tatiga kabupaten, inggih punika Badung, Denpasar, miwah Gianyar. Selanturnyane program vaksinasi pacang kamargiang ring samian kabupaten kota sinambi nyantosang kiriman vaksin selanturnyane. Tenan vaksin sane katujuang majeng tenaga kesehatan kantos langkungan 30.300 diri, punika mawinan kantun muatang ping kalih kawentenan vaksin santukan vaksin kaecan ping kalih. Nanging vaksin sane wau katrima makatah 50.000. Kiriman vaksin selanturnyane kantun kajantosang, katarkayang kakirim malih ring tanggal 2 Januari. Ring pamargin selanturnyane vaksin pacang kaicen majeng layanan publik, sakadi TNI Polri, pegawai bank, jurnalis, PDAM, miwah sane tiosan, saha instansi sane mapaiketan langsung sareng krama. Sasampun punika wau katujuang majeng krama. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali maosang, kualitas miwah keamanan vaksin sampun kapastikayang, punika mawinan krama mangda sampunang jejeh ka vaksin. Ngenenin indik arga, vaksin sampun kaicen subsidi olih pemerintah pusat, janten vaksinasi nenten kakeniang prabea. Dan ini kita akan lakukan lebih kurang 2 bulan ya, Januari sampai Februari. Ya, jadi sampai selesai di sembilan kabupaten kota. Jadi karena jumlah vaksin yang baru diterima 51.000 ya. Ini sebenarnya masih kurang kalau dengan sasaran 30.000 itu kali dua kan 60.000. Tapi tanggal 22 Januari nanti akan dikirim lagi untuk tambahan berikutnya. Dan ini kita akan lakukan lebih kurang 2 bulan ya, Januari sampai Februari. Ya, jadi sampai selesai di sembilan kabupaten kota. Jadi karena jumlah vaksin yang baru diterima 51.000 ya. Ini sebenarnya masih kurang kalau dengan sasaran 30.000 itu kali dua kan 60.000. Tapi tanggal 22 Januari nanti akan dikirim lagi untuk tambahan berikutnya. Sadurung nglaksanayang vaksinasi, kahanan angga pacang katureksain olih dokter antuk mastikayang nenten wenten panyungkan utawi penyakit penyerta. Sasampun kaicen vaksin, samian krama kaaptiang setata nglaksanayang becik protokol kesehatan. Regita Cahyani miwah Saputra, Bali TV.